Karbi Hills Live News Channel artaning kan Hini ke chogarni alir-alon pen katalon pon. Pinia da porphai ke por malom pen Farmers Growth Center difu along Karbi Hills Live News Channel ning kan Hini arta ke chogarni katalon pe du pon. Ada por hot Karbi Hills Live ning kan Hini ke chogahim. Karbi Hills Live a CEO Mongol rong piari deng paling phan pon. Sarsing rong pipen kachari pon mayalong Associate Editor Biren Hanse pen se aluhi bachini pon. Mayalong Karbi Hills Live a CEO Mongol rong pi Dena rong Press Club pen Bikram Teron Rak News along pen di Ben Bora Sulang doa cabang mati di Pu Press Club amai Pu Borsing rong par Karbi ang long live along Editor in Chief Redis rong par Iri rong hang lapen kaprek editor lapen Rangke klempang putum cetong An parta lunse pulapen si parjan bang putum sa demi cetong May cheng bomahun sampri manay pu Karbi album sa demi Mayalong kopi goson pen si Rangke tum di klem ng lima Goson si isya birtalo tami electronic tami ing pudet pen kapereng ver hekjima apotak hay hu aluhi tum pen than pachini lapen web porter atum aphan registration ka selam labje aphan hay hu than pachini Karbi Hills Live News Channel along Rangke asai ke klem ka chipiduk po nong e kangwai pon se tami peduk ke jeng sianong e ke jirsong te rang sa melang sopen Moses Teron ko lamati pen lapen best anchor pate birta than bang phi anong e kilong lage sanglir kropi hiti pia soratum sa chipelong di fu pen rajib rong report Karbi